Entonces, ¿cómo identificar un jaguar de un leopardo? Me gustaba pensar que era por la forma de su cabeza, ya que es como la de un pitbull. Pero es más fácil identificándolos porque el jaguar pesa más, las manchas del leopardo son puntos negros, el jaguar tiene un círculo de color negro, en medio tiene un punto. Uno es más alto, el otro está liviano. Claro que también el jaguar es el felino más grande de América. Dato importante es que también es el tercer felino más grande del mundo. Genial, ¿no? Listo. Oye, destruyes todo lo que tocas. ¿Por qué no intentas cambiar algunas cosas?